Kidam tangani Karbi Content mate Ranbir Hanse pu YouTuber pen kaning Japon Karbi long media ke do anaphan ke respect ping tungte lapen ningkan kep nelong nang chali dunang lang pu kaning je kejuno dakaputha dipu press club ame phu borsing rong pharpen Pherangke amai kang nipon Lasom se sar palamthi chupi John Carvo lang tereng phuk dak poson thak thaksi kache phu kumat Pherangke penoni sitami tam kilong dun phurike angton a Pherangke atum Ranbir Hanse mate Karbi Content pu YouTuber claim bang phupen Karbi long ki claim a Pherangke ke do anaphan respect bing tungte lapen ningkan kepni long nang chari dunang lang pu kaning je puthak sodak pen di phuk press club amai phu borsing rong pharpen lamthi pachini pon Athe Karbi long media mate Pherangke ke klang cheng lake ha phorokrisir kebra ningkan pli a hut penlo hala so hut ke nangli ke nang mahangta thek thelang hala so hut print media ke claim atum chapaduk pik inglong alok ki duk ki sum pen chenglok news ke endon har tum cholong le junong le lapuson tadu sitami non nang lila phone or chot pen content ka salam dun thap chot pen Karbi long media phan lason ki puge chokche pusi kaninje padopon lapen Karbi long lu ki chali dopi ga bang phu mate highly educated person pulote nangli IPS SP doctor engineering lapen APS UPSC lahai chepa undunra nang chinamnon lapen Karbi long aphan ke alangli thang contribution avi big zero puta kaning je padopon lom jasemet YouTube lapen Facebook along Karbi Content po along la Ranbir Hanse po munit Karbi long reporter tumhan iputap ipusit ki parentot la soputhak chinili ipethini nungdi ipusi ladak ini glom alamthe bangla pohelo alamli imibak ariputor pen ko pineji tonte do kita hala phan jonggesi katto kabe Karbi long reporter anke ekte man me metric fail BA fail lapen thanga diploma be journalism ta la pusong se alang likaning ge sila so puthak nili ki puji alam thike la pohelo je Karbi long reporter atum kaddo gobe mass communication lahai diploma avede tahai esa ke metric fail tahai sita alang litum hedi la media phan a contribution theki athe khu inglong atok anu lahai damsi news collect damji wanji lan kichi paduk jo lapen Karbi long reporter atum social media long non print media long non alang liat tum a contribution theki athera phan awareness lahai wan tipik lo lasi nil pudami je Karbi long a reporter atum un anke dasemet ke imisendia phanchi ke kemme tangte alangli diploma do opulo kichali do opulo tangte alangli Karbi arat phan Karbi ade phan kupilo contribution do alangli kitab pak dak tok loma alangli isibak newspaper paklang loma isibak newspaper long print media long alangli reporting kori loma thangdabe lasi alang lihat contribution ke Karbi society bangke zero big zero nil News report Karbi long life